Jesu keiya. Hallelujah. Kei dinga Pa, tonsot gam noma. Amen. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Ei lungset nau gam nom em a chu. Ama chu tonsot valpa ahi. Genthei thoh jing jongleng hinoi leiset ahi. Agam a chun eipuilut inte. Amen. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga Pa, tonsot gam noma. Hallelujah. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Tuhin kamin peng peng jing jongle, thina in kamin asin tengle, kicha louvin lhan thim a kon eikaithou ding. Kamitlhi jouse thehhul inte. Amen. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga Pa, tonsot gam noma. Gentheina a jong ama nei umpi ding ahi e. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Kagol ngaiten hinoi leiset a eidalhauvin kalung ahel e. Hijongle in ka um nai. Amen. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga Pa, tonsot gam noma ahi e. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Lei Lalpon loupi chu kei. Bol hoi pah cha jong chu kem inte. Ihinkho jong hi ahung mang loi thei ahi. Hijongle Pakai Jesu keiya. Amen. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga Pa, tonsot gam noma. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Ei lungset nau gam nom em a chu. Ama chu tonsot valpa ahi. Genthei thoh jing jongleng hinoi leiset ahi. Agam a chun eipuilut inte. Hallelujah. Bol hoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga Pa, tonsot gam noma. Genthei gentheina a jong aman eiumpi ding. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu kei a. Tuhin kamin pengpeng jing jongle, thina in kamin asin ding le, kicha louvin lhanthim a kon eikaithou ding. Amen. Kamin hi jouse theh hul inte. Molhoi pah bang Lal Jesu kei a. Kei dinga Pa, tonsot gam nom a. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu kei a. Ka gol ngai ten hinoi leiset a eidalhauvin kalung ahel e. Hijeng jongle kalung ngai bangin kaum nai. Molhoi pah bang Lal Jesu kei a. Molhoi pah bang Lal Jesu kei a. Kei dinga Pa, tonsot gam nom a. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu kei a. Hallelujah. Mipi ho, dingkhom tau hite. Kama a lui gal a khopi nom chu. Kama a lui gal a khopi, lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akim nau mo. Pu ka nom gal dot chim pu nge. O, chi lai hiu chol nga lo ve. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon u te. Amen. Chu khopi nom lam chu jon jing u te. Lhasam louvin che jing u te hi e. Galmonna ding mun um lou hi. Pakai heng i lhun masang sen. Amen. O, chi lai hiu chol nga lo ve. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon u te. Hechen hileng o, ma choi chim lou ding. Amen. Gal ginna a leng hijongle, van mun loupi ka lhun teng le. Hallelujah. Vahchoina la dai ngai lou ding. O, chi lai hiu chol nga lou ve na hi e. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon u te. O van Lhagao Theng pen hung leng in lang. Lunga sehkot hong kin in lang. Na gam nom a nei puilut in. Kipana kim louna chun. Amen. O, chi lai hiu chol nga lo ve. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon u te. Kama a lui gal a khopi nom chu. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akim nau mo. Mu kanom galvot chim ponge. Oh, chilai hiu chol ngalupin. Hallelujah. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon ute. Chu khopi nom lam chu jon jing ute. Lhasam louvin che jing ute. Galmona ding mun umlou hen. Pakai heng in hun masang sen. Amen. Oh, chilai hiu chol ngalupin. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon ute. Hechen hileng o, vahchoi chim lou ding ahi e. Galkitna a leng hijongle, van mun loupi kalhun teng le, vahchoina la dai ngai lou ding. Hallelujah. Oh, chilai hiu chol ngalupin. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon ute. Chu khopi nom lam chu jon jing ute. Lhasam louvin che jing ute. Galmona ding mun umlou hel ahi e. Pakai heng in hun masang sen. Amen. Oh, chilai hiu chol ngalupin. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon ute. Oh, van lhagao theng pen hung leng in lang. Lunga singkot hong kin in lang. Amen. Na gam nom a nei puilut in. Kipana kemlouna a chun. Hallelujah. Oh, chilai hiu chol ngalupin. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon ute. Amen. Kama a lui gal a khopi nom chu. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akim nau mun. Mu kanom galjot chim ponge. Oh, chilai hiu chol ngalupin. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon ute hi e. Hechen hileng o, vahchoi chim lou ding. Galkitna a leng hijongle, van mun loupi kalhun teng le, vahchoina la dai ngai lou ding. Oh, chilai hiu chol ngalupin. Pakai, hatna ginchat khopi hoi jon ute. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin tuni ni 723 channa jong tanglou hela lhagao meitei ho ti kou jing thei eikoi u Pa Pathen hijeh in Pa Pathen thangvahna eipe uvin ahi. Hallelujah. Amen. Bible chang mun khat hin simdoh inge kati, amasapen in. Second Timothy bung 3 chang 16 le 17 na chu hin sim inge kati. Pathen in aheikhum, Pathen lekhabu thua kisun chengse chu, kihilna, kiphona a, kipuijangna a, chonphat kisinsahna dinga phatah ahi. Chutia chu Pathen mi chu phachamkim keija, thilpha bolna lama chamkim keija, kigosa dema aum theina dingin. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva dingin phattheiboh piu hen lang. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna hi nei kit inge kati. Tunia taona eilamkaipi ding hile Pa George hung hintin, vahchoi la eisahpi ding hi akhatna Nu Thethem, Nu Kikim, Pa Khukhup, Golhang Lalminhao, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuhin, amasapen a taona ina nei dingu hin, taona igeldoh dingu item ho simlhahna hi nei inge kati. Amasapen a kipa thuseina ana nei kit utin, Pathen in tuni chan ni 723 chan jong damsel a niseh a tahsa lhagao damna eipeuva, eipuihoi jal uvin, lhagao va jong eivil uva, ingaichat ho jouse jong aphat aphat a eipeh jing jal uvin, Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, abanle program te jong lolhing tah a Pathen in tuni jong eimapui uva, kitup kei chai chai thei nung toh taona nei utin, athumna hin, Kangpokpi Saikul, Lhungtin Subdivision a um Gallam khoa hin pate camp tunia kipan ahin, hiche jong hi kitup kei cha achai uva, ajao jousen lhagao va pengthahna anei soh kei theina dingu toh taona ana kop kit utin, achaina dinga jing nikho hi counseling ni 101 lhinna hiding ahitan, hichea jong hi Pathen in kitup kei cha jing nikho counseling program ho jong eimusah uva, lhagao va kimuchen nailou ho, kihechen nailou ho tamtah hin solpeh theina dingu toh taona ana kop kit ute. Ti chu chengse ding chun taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei tang kate, tuni theina chin taona ana nei taute. Ka kipah uve Pa, nacha nei ngailutna, nei lungsetna nangman nei chan uvin, tuni hi phat nikho nei musah u kit na. Na vahchoi la kasah khom nau program ti ho jong Pathen nei koi jin ka kipah uvin, na min theng ka thangvah e. Tu phat na hi Pa nang sunga ka dei ka ngai ka thum ti ho, malama ka program ti ho nangman lolhing tah nei puihoi ding ngaicha. Ka deilam cheh uva nang sunga ka taona ti ho lungsetna nangman nei sanpeh uvin ti hetna chu thisan mantam tah lhatdouna jeh Jesu na min a kahung tao khom uve. Amen. Tun phat aban na chal kit utin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, amasapen a Nu Thithem, ama hung kigotpeh uvin tin, aman hin sah jou jou le, Nu Kikim, Pa Kuku, Golhang Lalminhao, aban ban a hung kilha dingin, amaho phat kahin pe. Hello, hello. Pakai vahchoina dingin, Vetan Pakai na lhatsa mite ahin ti la chun sang. Pathen vahchoina dingin kot kha bul chu hin sang. kit u. Hello. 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 Amasan, hitobang phat pha damna eipeu Pathen thangvahna kahin pe masa in. Kei jong Pathen damna eipeh a Pakai vahchoi thei dinga, Pathen damna eipeh jeh a avel in Pathen kathangvah kit in. Tunia Pakai vahchoi dinga kahin sahdoh un chu, O Jesu tuihing lui nahi, ti chu Pakai vahchoi dingin hin sang e. Hello. Hello. O Jesu tuihing lui nahi, Kalvari a tuihing chu. Natna vei jouse peh dia damna. Damlou natna genthei thute nahi, ahin jona chu. Na ka damna nahi. Tonsot hinna le damna. O Jesu tuihing lui nahi, Kalvari a tuihing chu. Hiche tuihing mang kit in, natna vei jouse peh dia damna. Pha le mijo peng sol keng pai ten, nahin ahin jona chu, hinna le damna nahi, tonsot hinna le damna. O Jesu tuihing lui nahi, Kalvari a tuihing chu. Hiche tuihing mang kit in, natna vei jouse peh dia damna. Vanlai leija nalen lai chun, nanga kona damna chu, eiho achan jing bang chun, keiho jong chan kanom e. O Jesu tuihing lui nahi, Kalvari a tuihing chu. Hiche tuihing mang kit in, natna vei jouse peh dia damna. Damlou natna genthei thute hon, nahin ahin jona chu, hinna le damna nahi, tonsot hinna le damna. O Jesu tuihing lui nahi, Kalvari a tuihing chu. Hiche tuihing mang kit in, natna vei jouse peh dia damna. Hiche tuihing mang kit in, natna vei jouse peh dia damna. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh tauhen. Hello. Hello. Pathen thangvahna dingin San San Vahchoi La ti chu hin sang kate. Hello, hello. Ibonchauvin phatthei boh peh tau. Pathen vahchoi la eisahpeh u Nu Thithem, Nu Kikim, Pa Khukhup, Golhang Lalminho, amaho jouse chunga kipa thu iseiuvin, amaho jalin Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Tun phat aban ana chal kit u hitin, tunia taona eilamkaipi dingu Pa George, Pathen phattheiboh chang puma phat mun lo dingin ama phat napeh taute. Amasan, hun hoi hun pha hung pia Mangpa Jesu Christ min nabonun chibai kahin tol e. Kipa huai min, tuni ni 723 tan thumkhom thei dinga Mangpan hitan changa damna teng pia jen ama phathoina sangpen ipeu hi. Kakipa mama me a, tunin hi, namel u kamu le jong hi kakipa ta a. Kanui nui me a. Bang jeh a ichih le hi, kum 2 val, sorry, kum 2 ching 2 ta mo. Kitao khom hita hin. Ihinau jong ikithei tauva. Ilungdei lam u jong ikithei uva. Imel u jong ikithei uva. Huchou hilou a hepan jong, van miten jong ahung melchih ta. Atate hita jen. Hallelujah. Mangpan thupina tang hen. Eite chou ikihet chou hilou a van miten jong imel u ahung chih hita hi. Huchou hilou a vana itan ding jong kisuhsel a ihet u hita hi. Ahing laiya hepan itan ding u chu ahin seipeh hita hi. Namdangte toh ikikhetnau hi tutung jong hepan asei sei. Namdangte toh ikikhetnau hi chih le, mi khat in namdangte in Pathen hi atahsan a athi ding le alhagao khu hepa koma tung ahin, hepa Pathen koma. Ahivanga eiho vang Pathen in, ahing laiya itan ding u ihetsa nam hitau jin Pathen kathangvah e. Tuni hi mun thuma itao diu hin, la jong isah diu hin, nopcha khat a, anop thei patop a, ikiman diu hi vanin. Good. Khale, amasapen in hi, kagen ut khat hile. Chulaiya Pathen thuphon tahsan jouse te hi ilamdang tauvin, midang toh jong ikibang seh uvin. Ilamdang nau bang e chih le, min hitenga Pathen thuphon hi ahung gen chai le kitan jep ahitan. Itan jep chou hilou a, ihapet jena kipang ngam ahitan. Ipi jeh ham ichih le hi, hiteng muna hi atuina, anamtuina, a smells, a sense of smells. Na, atuina le asiangthouna imu ta jeh a hi kipang ngam ahi. Hallelujah. Huchangin hi Pathen thuphon hi November 14 in aseiyin. Koi hijongle, keiya dinga singam te, cherub vantil khat chet kang pia di chan. A-o ja te hilou ve o. Pathen ja o ja a tahsan a hin pia singam te a dinga cherub vantil khat chet ang pe. Upen idam sunga di. Hallelujah. Aja te chou hilou hi. Aja te pen hi pang khalou hi. O, hoi dia hi Pathen thu isim diu hi kagen u da. Abang hijongle, tuni hunin hi, la khat isa ding uva, taona khat inei diu, kadeisah in. Taona amasapen a ding hi ni special in. Tuni hi special taona hi ni inei diu hin. Khat pen hi, general a taona inei ding hin. Amasapen hin special a itaona ding hile, lhachate a ding itao diu hin. Lhachapi, lhachapu, le tangval Nek Robert a ding le, a insung mi a ding itao diu hin. Bang jeh a ichih le, tuni hunin hi. Inam uva Pathen in kakipon theina di lhacha nanei jeh un kipah uve nati. Kalunglhaina lhacha nanei jeh un jong kipah uve nati. Amaho teni jal in hi, tuni tan in hi, lhagao a gilvahna inei ta jeh un Pathen kathangvah e. Lhagao a machalna inei ta jeh un jong Pathen kathangvah e. Huchou hilou a, tonsot hinna a, amaho te nungjui ding hiuvin. Van gou a, van gou lua ding le, van a jong kitol lut ding a, amaho te paimasa a nungjui ding ta jeh un. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Huchangin hi, tuni hun hi, amaho jong mihing ahiuvin. Lhasa them, ha, bang e, lhasam ma, lhasam thei ahiuvin. Tahsa um hi nalai hiuvin. i taopi u chu, tuni hun a i bol thei pen u ahi. Hijeh hin amau le a insung teu hi, tun Satan in jong hi na het diu khat hi. Hitenga hung jouse a le, a tahsan jouse a, Satan in angle tuam tuam a ang attack ve. Ang subuai ve. Ang subuai chu hilou a hi, angle khat, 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 khat a tuam a ang attack hi. Ang jo lou le, a hat jo sem ang attack hi. I ngailut tah tah jong ei do ding a hung kisa hi. Insunga jong i ngailut tah tah hi, tuni hun a i tahsan kibang nom lou hi. Tuni hun in hi, na bon un jong, hitenga hung jouse a tuni hun a, hung pang le online a hung pang te jouse a jong hi, na testimony um ding ahi. Pathen o na ja jeh a, na tahsan jeh uva jong hi, tuni hun a hi, hahsatna tampi na thoh jong um ding ahi. Seithei jong um intin, seithei lou jong um intin. Hijongle, na tuna uva, na umna uva, na ding kit diu hi, Pathen deilam ahi. Hijeh in tunin lhachapi, lhachapu a ding le, Tangval Nek Robert ahin tao din. Huchang le, Tangval Nek Robert jong hi. Ama tahsa tailou, ka ja thei ding, ka manchah thei ding um poi ti. Ama tahsa hi athi, asiangthou lou le, ka o ja thei lou ding achi, achi hi Pathen in. Chijeh chun tuni hun in hi. Amaho te ding tao tin, tun hi o loupi pen. Pathen aloupi in ama thangvah utin, ding pumin sa utin. Sa jo changin tua hi special a kasei bang chu, taona item chu nei utin, taochaina chu ken bol tange. Tuni bon changin ading thei jouse, ding niu e, ading thei lou te pen kihet thei mute. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong vantil te toh lungkhat in long nei lhat nau na thisan jal in. Salem thah tona ka lengkhom. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltamna lungthim. Iti santamna lungsetna. Thathing leiya leng mo ngaite. Le van paovin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin kila san jeng. Kankong le sapsetna thing chu vana le lukhu toh kijom. vahchoi. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gil tam na lungthim. Iti san tam na lungsetna. Amen. Thathing leiya le mo ngai te. Le van pauvin seiphong jou lou hi. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhatnau na thisan jal in. Hallelujah. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, neihil in kila san se. Gankung le sapsetna thing chu vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Minsetu Mangpa, ka Pathen, na konga nuam thu kahin tun hi Pa, tun hin lhacha dihtah nangman nahin pe ahin, nangma kipon theina ding, o, tahsa, nangin Tangval Nek Robert jong nahin pe ahin, na konga nuam thu kahin tun hi. Amau le insung mite jong nangman na umpi ding jeh le na panpi ding jeh jong nuam thu kahin tun hi. Loupina patoina nangman tangin lang. Hitan chianga Pa o, ka dam sung uva, o, lhacha dihtah, nangma lunglhaina lhacha nahin pe te hi Pa. Hallelujah, na konga nuam thu kahin tun hi. Nangin umpi jou jel in lang, panpi in lang. Amau le a insung mite jouse jong nangin venga umpi tan chin. Hiteng teng Nazareth Jesu Christ min sangtah in na kom kangen hi. Ale, kipa hoi min. Tuni hun in hi i hampha mong mong uvin, Pathen dihtah i nei uvin, hingjing hatchungnung Pathen i nei uvin. Leng ho jouse leng, Pakai ho jouse Pakai. Pathen dihtah i nei jeh un, hallelujah, Pathen ka thangvah e. I melmateu Pathen jong eiho Pathen ahin. Tuni hun in hi, i Pathen u hi, sihna in jong akan jou lou Pathen, ahingjing Pathen i nei u hi, Pathen dihtah i nei teu hi Pa, tuni hun ka kipah hi. Nou jong na kipah chet ding ka gingtai. Hilong hi tulai hi ken hi, nou bang chin na gel livai chu kihet sia. Hagao bu in hi, asuhbuai hi, atamjo hi i het le hi, jala hi 70% hi numei hi. Ipi jeh hidem? Question khat hi na. Atamjo hi nungah, numei, nungah jong chi tai dang te nupi jong ajao in. Bang jeh a numei atamjo effect e, asuhbuai uve? Chi hi question khat lian hi. Ahin tuni hun ken jong ka study dan in neo khat kan hil ding a, i kitilkhou theina ding un hi. Kan gen u da. Ajeh chu bang jeh a chi le hi. Genesis bung 3 chang 15 na i vet le hi. Gulson tah le numei son te chu kihao dinga Pathen in sapsetna ana tansah ahi. Khatna. Anina hi. Numei khat insunga apoh le hi, insung jouse kipua thei. Insung jouse kibuai thei. Huchiang in hi tuni hun in hi. Numei te hi bang jeh a chi le, hagao gilou ten jong hi avet lel uve. Asei uvin. Hagao gilou ten jong. Ka ji ding, ka kichengpi ding, ahagao ka dei u chi. Tuni hun in hi ei atahsan ten, Pathen oja atahsan ten, mopohna liantah i nei u hi. Hiteng hunga, hiteng muna hunga, tao meimei a i kichai thei tapouve. Ka unau, ka sopi te ho. Pan u la tha, next step i la u ngai tai. Chi next step chu ipi ham i chi le tuni hun a hi. Pathen thu hi temjam banga i jah thei u angai tai. Ephesi bung 6 chang 17 i het un. Temjam banga chu Pathen thu hi i jah thei tah a sei hi, hagao lama jong kiha machal lou ding hi. Ka sopi te ho. Ajeh chu hepna jat tuamtuam um ahi. Hepna jat tuamtuam um jongle Pathen thu hi na ki defense thei lou a, lhagao gilou hon attack hung jongle, na ki defense thei lou le, tuni hun a hi, na tahsa hen lang, na insung hi jongle, lhagao Satan in nang sep ding. Huchen Pathen thu ichan na het hitam. Pathen in eingailutna ichan na het hitam. I ki question angai na. Okay, abang hile, Laisiangthou mun khat sim ning. First Corinth bung 13, chang 4 a pat in chang 8 tan sim ning. First Corinth bung 13, chang 4 a pat chang 8 tan. Imu tau le sim chet vau le. Itna in athoh jou a anunnem hi. Itna in athangse seh a, itna in, itna akisel seh a, akiuangsah seh a, agumtat seh a, ahuaiham seh a, alungthah baih seh a, silgilou angaito ngei seh a, dihlou tah a akipapi seh a, hinanle thutah a akipapi jo hi. Itna in sil jouse athohsem a, sil jouse agingta a, sil jouse akinem a, sil jouse athoh molso hi. Chang 8na, itna abei ngei seh a, hinanle thumang vanga gente umna le abei ding hi. Ham thei louvin ahing top dinga, theina te aumna le ahing mang ding hi. Mangpa Laisiangthou sim thei bon uva ding gual joi sailan. Tutung chou hilou hepan hi. Ahung vilna hi asei thupi pen hi ngailutna hi. Ngailutna hi i kikan khom diu apoimo in. Hepan jong tutung na athupin ang seitan. Kachate nangho lah a jong ngailutna nalhasam nalai uve ti. Ki question ngai hi leng ta hi. Achile tuni hun a hi, Lhagao a hi u sopi i tauvin. Eiho kah a jong hi ngailutna dihtah i nei nailou hi. I nei hidam ti hi i kivet thau ngai. Na dinmun u bang toh bang dinmun, bang ko bang condition a na um e ti hi i kihet chian u angai. Ka sopi te. Ajeh chu tuni mihing khat in ngailutna hi anei ahi ahile, angailutna chu abei thei hile, tuni ngailutna dihtah hilou. Pathen in jong asei in, tuni hun in, ka ngailutna hi, yes, kachate, ka ngailutna hi nangho a ding alhingsel e chu. Alhingsel e chu. Pathen in angitna hi alhingsel ahitan. Tuni hun in hi i ta ding in hi thil tampi jong angbolsah ta. Angbolsah chou hilou a hi, tuni hun a hi, i gal uva pat jong anghui hing tan. Vantil jong angpe tan. Thil tampi kiloupi tah mai te jong hi angmusah in. Ahivangin eihon vang i hetsiam nai siu. I hetsiam nailou jeh u hi tuni hun in hi poi kasa mama mai a. Taona khat i nei kit diu hin chun. Amasapen in hi. Taona khat nei kit diu ani na dingin. I nam sung i vet le hi. Ka puanat mama khat. Bang e chile. Insung a hihen lang, i houbung sung hihen lang, i society sung a hijongle. Lhagao mangthang ding hi atam nalai e. Ka sopi teu. Veuvin. Pathen thu i het uva, i thei uva, kinei hi kitam nailou. Ka gel jongle ka puanai. Mun khat a i um jongle, khat le khat kigensia kidem nalai. Ui banga kikeitoh nalai. Ahinla Pathen dihtah, hingjing dihtah, kinei kichen chen. Tuni hun a Pathen dihtah kinei. Ahivanga Pathen i nei vang uva hi, o kihingpi nailou kitam hi. Enun ka sopi teho. I gamsung i et le, i hahsat dan u jong i mu. Khamna thei a la kibol la kitam deu deu mai. Gentheina, hahsatna tampi thoh uve. Huchou hilou a, Lhagao mangthang ding tampi um nalai i nam sung uva. Lhagao mangthang te a dinga i tao diu hi ka deisah. Anina hi. Tuni hun a hi. Tahsan tate, chulai mun a tahsan tate hi. Lhagao kituh ihiu hi. I thupi dan u hi tenga hung jouse te, i thupi dan u i et le. I lhagao hi athupi dan. Pathen jong asei tan. Van le lei sanga hi lhagao khat aman tam jo asei. Achule lhagao gilou ten jong hi, hiche lai muna hi, alhagao ngai adeichat jeh a, adei jeh a chu thohgimna jong hung thoh hi. Lhachap ten le ahal u, lhagao mei ahal u. Athoh diu jong het ahivang angaichat jeh uva, adei jeh uva, lhagao chu dei jeh uva, thohgim jong le ahung thoh thou. Ipi jeh ham chule, i lhagao hi athupi hi. Tuni hun hin Pathen in i lhagao hi a-it pen ahi. Ka sopite ho, amasapen in lhagao mangthai ding i thum ding uva. Anina hi, nam sunga ngailutna apung theina dingin tao utin. Ipi jeh ham chule i nam sunga hi ngailutna hi atom nalai. Ngailutna dihtah hi Pathen a kona hin, thil dang a him lou. Pathen a kona hi ngailutna umlou le hi, alhing jou lou hin. Mihem in abol tom chu sot dai lou hin, ngailutna hi. Hijeh in ngailutna dihtah i nei theina ding jong i tao kit diu hin. Athumna hi, Pathen in thupeh tamtah anei uvin, na gam u sutheng uvin, chong thupeh khat hin. Pathen in thupeh te i subulhing theina ding uva hin Pathen koma i tao diu hi. Ipi jeh ham chule thupeh tamtah. Gal sat ding mun jong Pathen in chulai mun a lhagao gal nasat diu ati hin. Mun dang a jong i tao thei nauve, thil tampi i sei nauve. Ahivanga chulai mun a gal satna ding mun a Pathen ang telpeh hin. Chu jong ahesiam tailou tampi um ahi. Hutia jong i tao diu hin. Alina hi, i nam pumpi uva Pathen thuphon hi i tahsan theina ding i tao diu hin. Ipi jeh ham chule Pathen in hi asei tan, tunin hi, na nam pumpiu nei tahsan uva, ka thupeh na nin teng u bou le, na nam u pah banga ka lunsah ding ahi, ati hin hepan. I nam pumpi uva Pathen aw hi i ja, i tahsan u ngai e, ka sopite ho. Chuchu atahsan theina dinga, agoi, agen a apuang ja ding hi, nang le kei hiu lou ham o. Min question khat hi dong le, niseh le kitao a na che cheu, ipi thu na sei u ham? Bang thu na gen uva chule, ida, Pathen thu vang ka ngai jiuvin ahivanga ka sei ding dan ka hethei poi. Na het nom le, hung jing u vo. Na, hiche hun hi nol lou. An gum ne kit ta hin. Hoi deu a i het cheh u angai ta e, i sei thei u angai ta e ka sopite ho. Ajeh chu tuni hun a hi, nang le kei in hi, i nam sung pumpi uva i puang ja lou le, koi a puang ja ding? Nang le kei mopohna hita hi tuni hun a hi. Nei sui, nei insung koma, na family, na hiang sunga hi, na thei, na gen u angai ta e, ka sopite ho. Ahinla, na nam pumpi u ka thupeh na nin lou laiseh uva, na chung uva phattheina ka koi u ho, na nam u hi kitung lou ding ahi che. Pathen thupeh i nin lou laiseh uva, i nam u kitung lou ding ahi. Hepan chiang deu a gen ahi. Chujeh chun tuni hun in hi, athah in Pathen a dingin, Pathen hanga kitulut u tin, la khat sa diu mo. La lamkai hon la khat um tel sa un la. Sa diu, ding pumin sa kit diu. Chi point li a chu i tao diu hi o. Repeat kit ding o. Lhagao mangthang ho a dinga i tao diu. I nam sunga ngailutna apungna dinga i tao diu. Chuteng le Pathen thupeh i subulhingna dinga i tao diu. Alina, i nam pumpi uva Pathen aw i ja uva i tahsan theina ding uva i tao diu e. Tuni bon ding u den tao den, tao chai den chu ken bol kit tange. Chung van mun nom a khun phatsaten la sa. Ala lukhu aleng pau anga koi sun. Leiset lungdon lungsinna khel tave. Mitheng lhatsaten kipala asave. Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Sot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan ding thaonam tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vang e. Vaihom diu Pakai toh, tua tun sot a. Jesu vahchoi un. Hallelujah. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule that chu koima chan sa thei lou ding. Setna kon eilhat bavin eisil ngim tan. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Lungset Tumangpa, na keng bula hing thum hi. Nangin na tate, ka lhagao u nei dan nangin na he. Ka nam sung pumpi uva Pa, lhagao a mangthai ding te tampi um nalai e. Chang at ding atam e Pa, atto ding atom nalai e ka nam sung uva Pa. Nangin Pa o, tuni hun a lhagao mangthang ding te, na henga kang puilut thei a, nangma dei banga hinkho te ka mang thei na diu a thei ka hing thum e Pa. Ucha le Pa, tuni hun a o kang ja uva, nangma thupeh a ka nit uva, o nangma dei banga hinkho ka mang chang un Pa, tahsa le lhagao a na phattheina jong ka dong diu ahin Pa, tuni hun in. O, nangin ka nam sung u Pa, nangin na hing suhtup ding ahi jeh in na kot uva thu ka hing tun e Pa. O, na o ja na, ja thei lou, na o ja tahsan thei nailou te jong, o, tuni hun a lungsim kot teu jong nangman hongsah dingin ka hing ngen e Pa. Koima mihing ihina bangma ka bol thei siu. Imacha le nang ka Pathen, Pathen dihtah ka hing nei hun, nangin Pa o, umpi a, panpi a, hetsiam theina te nei theina dingin ka hing thumsah e Pa. Loupina Pa toina nangman hing tang tan chin, Nazareth Jesu Christ min siangthou in kom ka ngen e. Amen. Kipa huai min. Abana pai to niu. Pathen loupina jong imu uvin, ijao uvin. Ale, tuni hun hi, Pathen in hi, eiho mihing ho hi, angit dan hi, Genesis bung 1, chang 26 a pat in 29 in imu uvin. Alim amel a angsiam at, ahin. Ahinla ichonset jeh uvin, igilou jeh uvin hi. Calvary Cross a Pathen asisan in angtatsah e. Thaneina jong hi, ganhing tung te henlang, theiga te hijongle, nga, tuia nga te tunga jong hijongle Pathen in thaneina jong ahing pen. Ahinla, Pathen in hitan chianga thaneina angpeh vangin, eihouvin. Adia khola nam hijat um jongle, Pathen in adeilhen anga anamte, achate, ama douna in hinkho imang uvin. Gamsung isunin tauvin. Ihetsa bah bang un. Pathen thupeh la alian pen hin. Pathen douna in inei gam tauvin. Pathen oin alhagao a ngailut tah hung vet jong hi itaitom nalai uvin. Ahinla tuni hun in Pathen o ijao uva, itahsan uva, ihinpi u hi tuni hun in hi. Hitan chianga, o hepa in, a o ijana uva, Pathen thu ijana uva, ihingpi na uva hi Pathen in, eiho hi ichunga alunglhai in Pathen kathangvah e. Kathupi nin a, lhagao meitih ho tunga kalung alhai e ati hin. Pathen hin hi. Hitan chianga hing mapui te hi, igel cheng thupi kasah in, Pathen loupina tang hen lang. Question khat kidong in, July lha sunga hi, hepan hi, nivei hung vel in. Nivei hung vel in, nivei hung vel na hi. Yes. Pathen loupina kimu in. Yeah. Hello. Hoi, chi ta kilep chu. Chi kilep ma chi na seidoh thotho hi. Na kilep kit diam? Ipi dia na kilep ham? Ha? Na lheidoh thei a? Na kilep jou a? Kan het pei u ta chu la, na kiman pei ta chu. Beti, beti, beti. Sei da, numei ham pasal ham cha lut kho? Pasal. Pasal he. Gollhang ham? Ama pasal. Gol. Kiveto ham ta, kiveto ham ta. Adei cha na na bol e. Ipi jeh a na bol ham titi dong ti. Nang ipi jeh a na bol ham? Ha, sei ta, ha dong dong ta. Sei ta. Ipi jeh a bol ham dong ta. Ipi jeh a na bol ham? Sei ta. Ha, ha, sei ta. Ipi? Ka deichat. Ka deichat ti na. Nang dong ti le. Ipi jeh a na bol ham? Ka deichat. Na keu hon nang kija lou pi la. Kau ho hi na thing hoi na dei mong mong ham? Ha? Na dei. Koi na hat jo na, koi na ta jo na bidan. Ama ta jo. Ama ko ta jo. Ha, ha chapan na lai ang. Ha? Ol ol na ha man, lhagao mei a kan hal diu ham? Hallelujah. Ai ta chu na ha pen thei hon lou. Dong ta tu chun. Aging in dong ta. Ipi jeh a na deichat ham te dong. Ipi jeh a na bol ham te dong. Dong ta. Ging te in dong ta. Ipi jeh a na bol ham? Donbut ta. Donbut ta na. Ipi jeh a na bol ham? Dong ta. Ipi jeh a na bol ham? Ka dei a le. Ipi jeh a na bol ham? Ka deichat. Ipi kisei le la, Jesu min a chu hi hon ta na. Na min hon kidong to, na min dong ta ko ham? Na min ipi ham? A sei ta. A so ya ka kha na. Na min ipi ham? Robert. Robert. Nanga. Samuel. Robert le Samuel in Mary le Martha pe he. Nal behseh. Khat Robert, khat Samuel he. Na min u kikhel jeng ta. Alum teni min hi kihel le na. Robert le Samuel kia mi kipat mong mong chi thei lou. Na deichat u na. Na tha gon ham? Nang la. Tha gon poi. Kichenpi nu. Na kichenpi le mi ama kau hita ding. Nom lou. Nang la. Anu apa kiong ka nom lou. Ipi jeh a na tha gon ham? Ipi jeh a na tha gon? Ka jol a nom lou. Ka jol a nom lou he. Cha chu ei chan lou sanga tha ding na ti ta na. Na tha got na nai tam? Ni ijat kivah nam? Ni ni. Iti na tha got? Alol ka meh got. Robert vang ana sa mong mong e. Alol na meh ana tha ding na. Athisan ho na chom ama? Ahoi lai lai na suhna ji ham? A oi toh adi. Oi toh adi. Na kinai u chu na na khu. Khat nei u ham? Na kinai vam? Na hel am? Ka hel a nom lou. Na hel a nom lou na. Kichenpi ko. Mati bale. Thisan kang phat le. Thisan kang phat le. Athisan. Itia kang chai. Hapta khat jou le. Hapta khat jou khat nu jinga thi ding khat, hapta khat jou na. Na kioi na uve, na min u tah tah chu ka ngainom chu Robert le Samuel. Nom na sa ji vam cha, keiho min ho na kisa jiu hin. Na kisial jiu na. Pathen thu a na kisial jiu chu na. Lhagao mi na hi nom ji vam? Hi la hi thei ta lou na. Ka hi nom. Ni ka cha ji vam? Na kikho ko la tha nom e. Ha? Na kikho ko la tha nom e. Kikho ko mo na tha nom. Lhagao mi nahi nom u, lasa thusei na tha nom na. Ala na kihet uvam da mun na chi diu hi. Atheng lou le theng lou kicheng ji tong lou, ipi a theng, ahoi a phalai lai na tup jiu ham. Chia lhagao jong ka pui nom e. Oh, lhagao chu na pui mang nom u na. Ta che teni hi ka nao teni hi Jesu mina ka in na pui thei na lou. Thu jo uvam. Na pui thei lou. Nan bol kit diu ham. Na ngah diu ham, na ngah lou diu. Ha? Chung lang hin ve bol le, chung lang hin ve bol, lhagao mei. Better, better. Chen he. Lhagao mei hal tau te. Jesus, hallelujah. Hallelujah. Ka hal li dan diu tam. Ka hal li dan diu tam. Ipi amu hona min tawa chung lang. Chung lang cha better, ipi na mu. Better chung lang, ipi na mu na. Better, better chung lang, ipi na mu. Better, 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 ipi na mu. Ipi na mu, better. Beta ta. Beta, na min hana beta. Na min ol chan hana beta. Jesu min beta. Ipi ma beta. Ha? Lhagao mei ka mu. Amen. Lhagao mei kiti lai ta he to ai. Nampin lhagao mei ti kong lai ta. Amen. Amo dingin aha in. Tu jan jong chun. Go ha jo ahung ju jo chun agimnei tah tah ahung kipon. Thilha te 300 val ahung kipon. Saikul langa panin, live a, phone a panin mi 20 in nungah khat athat uvin thilha 20 in. Hichong chu man in aumin. Chulai muna nungah khat jong chu thilha 300 val hung kon u. Abon uva Jesu mina kihal liu. Hia chu, janhi a chu tampi dam ding ahet jeh uva chu, ahung thei louna ding uva go ju sah vang chun, ahung thotho uvin Pathen in damna apeuve. Hitia hi alom alom a, asun ajan a thilha te ithau hi. Athilha lenggam u hi kili ngai ta. Tuna lhagao mei itiu hi atho nei poi. Ithaset lou diu ajeh chu nagal bol u hi ahah val e tiu. Meithal ichoi pouvin, bomb ichoi pouvin, chiva mitlhi lu ngai tau hi, thilha ten athoh lal pen e. Nagam u hi lhagao mei in asatan, umna jong ahah tai tiu hi. Hitia hi nabol peu le kalenggam u kichai gam dei tan, tampi kichai tai tiu. Thangtingmol a um pa jong, Kaola Limpin pa jong alungkham tai. Kao lenggam akeh khat akichai tai. Hijeh hi athoh lal mama jeng uvin chuchu ikisuhhatna diu, ithaset louna diu. Keinin ipi ham khat kaga bol hana, taodam ham ipi ham khat in igel hih uvin e. Zero kahi hon e, thaneina khatcha kanei hon poi. Jesu nei ngansi jeh a kana pan hon hin, ibon uva itaona jal uva Jesu e ti e. Amen. Ani sia chi thilha ho hi hal diu. Igal u imelma u chu mihing ahipoi, thilha ahi. Satan galsat nahiuve, Christian te. Hijeh chun chi sat khom jing diu. Kan dopdoh ji hon jong hi nathao um be na diu. Nalungthim a Satan dou ji nahet na kan dopdoh ji hon e. Insunga ni le thum jong kan lhadoh hon e ta dopdoh louva. Jat dang ho. Jat dang tu in kai jat dang mong mong mi 10 val ahung tan. Ijeh inem ive a i unau Kom, Naga, Maring, ahilou le pao dang dang ho hi tampi hung ahi tan. Tatung kah jong mi tampi hung uvin. Hiche jong hi Pathen jal ahin. Hilai hi, i ka Pathen kiphonna mun ati uva hung jiu ahi. Amen. Eimi hon ka Pathen eihoupi nei ti nom lou vang uva. Amahon ka Pathen umna mun ati uve. Hiche kipah tah. Hiche Satan ho tung kan Jesu min in chete neo hi. Akho gam chu doh da tau hitin. Cha nu kho. O, je puna doh le Haokip ho kahe tin, aban hin doh da tau tin. Chu, hichan chu hi phat in tin. Aban kadoh nom lou ahi tai, ajeh chu aga doh le. Alungthim a khongsai anti dam ta kei chi bana. Na phung min ipi ham ati le. Haokip, ati. Ajeh chu kangah doh hon ahi tai. Ei ding jong anom thei hin na. Ipu te min kiphah phah jong hin, adih thei pon. Chong kadoh hon lou ahi ti cha Samuel hi kadoh hon lou. Lhungdim kiti khat jong kaja jap bou ve. Robert koi le Haokip chu kile le tan. Samuel hi ipi dam kihe lou ahi. Haokip hi kit mai thei. Taute na nom thei ji he. Jit ve a to ho dingin. Cho hal di ta te Jesu min in che dalha, na dalha na. Hallelujah. Sing na dalha, na dalha, na dalha. Jesu min in. Jesu min in. Na lo, lo la ta, lo la ta. Lo la gel che na dalha. Jesu min in. Nan bol kit ding ham? Nang la, na bol kit ding ham? Nang bol kit ding ham? Na bol kit ding ham? Nan bol kit ding ham? Na dalha. Ka tha pai diu tam? Ka tha pai diu tam? Na thi nom tam? Ha? Na thi nom tam? Na dalha ding na. Na dalha mong mong ding ta. Kive to ta, yong ta na. Kive to ta, kive to ta. Na kichan ho na. Na kichan na. Beta. Iji mong mong a. Beta. Na lungset nam? Na kingailut na nang kau chi chi na han chula na kingailut na nang. Kingailut lou. Na kivet nom kit lou. Na lunghang lou a man nan seidoh chu. Na lunghang am? Na kilep thei lou pi a. Kan mat u ta ja kot phung nang lun lun na kan mat u ta ja na he na. Na jamdoh thei am? Na jamdoh thei am? Na kilep thei am? Vetan, vetan, vetan. Ai, ha? Na kichat nam? Ha? Nom na sa ham? Nom na kipe jiu lou. Nom na sa am? Thakhat na hiu na. Ahivang na kimu nom lou. Ipi dan na chuti vet da ham a? Vet da poi, ama seidoh e. Nang na vet da am? Ipi jeh a? Na mo vet da jeng. Lhagao mi jep khat ahi nang hi. Samuel. Robert in na vet nom lou pi ko la. Na vet dan chu ajou le na bol cha kai e. Na vo nom am? Ha? Kicha jep dan he na, as kihei mang ta ham. Ipi tia kihei mang ham a? Ei kichat. Ha? Ei kichat. Na kichat na, an vet kit pala. Na vet ngam lou ham? Akichat. As an vet ta hola. An vet ta hola. Na kichat na. Ka vet ngam lou pi ho. Kichat poi. Tu kal lang he mi pat le le hen te ta. Tu kal mi pat le le he o. Amai chom dan dan. Amai chom dan dan a. Na ke ba chan han. Nang ban i chom hi lou. Ja chu lou. Ti ka jachat pi di. Nang jai kiman. Kei ja na kiman chu pha chu la. Iti na kilep ko no. Ai, na jang sei chu. Ipi ti. Na jang na sei cha ti. Na til chang. Na jang chang, na til chang hon kiti hon ta he. Tu kal mi pat len hen jachat nam he, o kau so den na sumin se ti tong o. Hil tang nang a hen jep nai. Tu kal mi pat le le hoi ho kau so na sumin se e, jachat me vet na di um he e. Nang ji ta ta e. Ipi kei ji ta ta hi di ong. Nang noi a. Na kimat do mana chu bola kei nei ngong na jachat. Nang na jang le bola na um. Ka nup ma ka um. Ipi la na um ham. Ka nup ma chu chu nang khol ngai lou. Chu chu nang khol ngai lou. Kei kikhom ang kei bo chu. Ibola, lhagao mi ho la nang na kikhop gu nang nang kau hi a. Tho ang. Ka tho chu la. Ei, ha. Nang kiha kum na di lou. Ka kikum na dim ja ka kikum chu. Eo hi ta. Sang a ta ni wa chu kichat di ni sam. Ka kichat lou pi. Acha. Ipi atup mong mong a hung ham. Dong chen doh ta. Tua na dom a, atheng ho lai ipi bol a hung kikhoi ipi tup anei ham. Dong chen ti seidoh sah ta. Ipi hung bol ham. Atheng ho lai ipi nan bol ong. Kikhom a hung kei e, kikhom a. Nang ka vin bol a lhagao mi ho la kikhom a na hung ong. Nang chu me ti va le ka hung e. Kei um ji tah tah na hung ham. Oh. Kei um ji tah tah na hung ham. Oh. Nang ka vet nom a le. Kei nei vet nom na. Ka na, no le no jong, na kidei lou, no le no jong. Na kidei lou piu chu. Na thilbol jong na kidei lou piu chu. Na het na chu na. Thip beh beh na kium lou va le, tua bana kan mat va le. Lhagao mei a hi ve ta, ka hal li, ka hal li. Nan bol kit diu ha. Nan bol kit diu. Tiam ta. Nan bol kit diu. Na kibahpi kihol tam deu le. He ba. Atheng ho nan suboi kit ba kan mat to na ka hal. Oh, he. Kan challenge kithol don ta lang. Kana jo nan ta ta. Kitian han ta, koi na ha jo nam tu chun. Chala ta, chala ta, chala ta. Ka kital sa an ne. Kino han ta, kino han ta. Kino ta, kino ta. Kihat sa te gol hang nei han la. Yan lang jo nan kithol ma man ta. Yan lang kithol ta. Chalanga, chalanga, chalanga. Kang ta, kang ta. Kithol. Langa, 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 la. Chalanga kithol lo le. Na kinom sot ba la ka nung mat deu chu. Kino han ta, kino han ta. Mi hitia hi na pe va, thisan na chop va, go chi su na na lha jeng o na. Chalo le ta. Chalo le ta, chalo. Nan bol kit diu ham. Ha? Chalo ta, chalo. Chalo ta, chalo ta, chalo ta. Chalo ta. Nom nam ta chu. Ha? Na pum va na kah to lou ta chu. Chalo ta, chalo ta. Nungah jong, gollhang jong kichi thei tan ngai tai. Chalo ta, chalo ta. Chalo ta, chalo ta. Kithal se han ta. Kithal se ta, kithal se ta, cha chan. Nang kithal se na. Kithal se na. Akama pot han ta na kitep na bang men. Pot ta, pot ta, pot ta, peng men nang pot kom ta Jesu min in. Ta la ta. Pot kom ta, pot kom ta. Hallelujah. Pot ta, pot ta, pot ta, kama konin Jesu min. Hallelujah. Pot o, pot o, pot o. Oh, Jesus, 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 Jesu min in. Praise the Jesu min a, Jesu min a, Jesu min a, dalha kang tau, dalha kang tau. Pot ta. Hallelujah. Jesu min in dalha ta, Jesu min in dalha ta. Dalha ta, dalha ta. Hallelujah. Khut beng u te. An pui ho hung vo. An pui ho. Themneiching, Henglep langa pat a hung. Chinneikim. Deilhenphai, ama hoiya pat a hung ti ta. Moreh langa pat a hung. Chiching. Oi ha, nalupna hon. Oi. Oi, kare. Nakho hoilai ham abai na? Khaopijang. Henglep lang na. Khaopijang. Gamla tah a kona hung he. Ipi nati ji ham? Khaopijang a kona hung. As. Bop sit sit na lha hon ta la lungset sa. Nang la hoiya kona nahung ham bai? Hoiya. Moreh langa nam ham? Nam. Ipi nati jiu ham? Nang ipi nati ji ham? Ha ji ham? Ipi nathoh lal ji ham? Na oi na ji. Adang la hahsa ji ham? Na oi ta na dip nang la. Na pang. Bei tam. Ve hon ta, anat na chu ve hon ta, check bol hon ta, anat le hin sei hon ta. Oh, acha. Dam tam. Nang ana dam tam. Tou hon nang khat ve ga ding hon te. Ding hon ta, ding hon ta. Itin nunga lai ta, ta gop sit sit na hon nam. Kichom hon te le. Nom tam. Atha hon bei nalai, tha dinga abol ahi a chu na. Tunin hin khoman tamtah ni. Adang dang jong ahin Pathen in athatna galjona eipeh uva. Chanau teni huhdoh aum tah jeh in Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Hallelujah. Ipanlah nau athona ahipoi. Pon tho jing ute. Praise the Lord. Hello. Yes, hello, hello. Pathen loupina kimun, kipa huai min. Tuni hun hi, lhacha teni Pathen in ajah jen jong Mangpa thupina tah in lang. Kipa huai ma nop e na. Pathen loupina imu teng le ilunglhai na. Achate dihtah ihi jeh uva ilunglhaina khat um chu na. Hallelujah. Kipa huai min, thil bangkim hi agah in apoi, a result in apoi. Min ipi ipi sei jongle, a result pen, agah pen, imu thei a, ne thei a, hin thei a, dam theina itang chang un hi, koiman jong min gangjat gen jongle, akhoh poi. Hallelujah. Pathen kathangvah e, Pathen loupina tang tahen. Tuni hun hi, ni 700, sorry, ni 700 val itao hitan. 700 val itao hitan. Itaona gah u chu a result um hile kilhadai thei chu. Na, niseh le ikun kun u chu. Ahivanga a result pa chu ipi ham tile, tuni hun a Satan lenggam chu kihil ta, kilong ta. Hallelujah. Ahi gamsung uva Satan jong hi um thim thim thei talou, Pathen kathangvah e. Chuchu ipi jeh ham itile, Lhagao mei iti ding kang, iti jeh uva hi Pathen in hi, tuni tan changa eidingpi uva, Lhagao kang isah thei u hi Pathen kathangvah e. Hallelujah. Thil ijakai ahi, ibangma dang a kisonpi ding umpoi. Pathen a ikisong uva, Pathen a hi hinkho dihtah imang u le, Pathen in jong ahung mangcha ding ahi. In tulai thil khat ahung sot nai, again uva. Chulai a pat a itao khom uva pat in kaose toh, Lhagao gilou teng aleng, achi uva, akithang e, atam deu e, achi jong, najat din kagingcha ding. Chulai a itao khom ma uva hi, Pathen in inam sung uva koi amangcha. Atamjo hi thempu koma kiche hilou ham. Lhasate hin tao thei dinga Pathen in thaonu jong, thaonu thei le Pathen in amangcha theilou, inam sung uva tam hila. Doi le kao ten jong akichat lou, pastor evangelist tam jeh a chu tuni hun a lhasa, abelam te kipui hilou. Tuni hun a Pathen loupina imu teng le kidem kit nalai. Idam kit u leng kijahcha kit nalai. kisel mang nalai. Tunin hangsan deu pang un. Christian sepai te hangsan deu a i pang deu hilou ham o. I vangphat nau, i hamphat nau hi, tuni hun in Pathen in jong asei ta hilou. Na, 31st July hin, Pathen in hi, Lhagao a hung vetna hin, mi hampha nahiuve hi, nine times asei in. 14 July a hin, tukum a hi kasei na, 2025 in. 14 July a hi jong hi, Pathen in hi, eiho nam hi, mi hampha nahiuve ti, gup vei asei kit, nine times asei kit. En leu chin Pathen in hi, kachate, kangailut kachate, mi hampha nahiuve ti, asei, asei, asei ji chu. Ipi jeh ham iti le tunin, i hamphat mong mong uve. Hallelujah, sam u te na, thum vei na. Hallelujah! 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 Mi hampha nahiuve ti. Ipi jeh ham itile, van gou lo ding te, achate hiu chu. Hallelujah! Kami Israel te jong hi, tuni hun in, van, leiset a vang, phattheina dong uvin. Ahivang Lhagao a vang amun, phatthei eihon idong banga, amun atang lou diu hitai. Tuni hun kagel le kakipah mong mong e. Pathen hi thangvah chim thei lou hi. Tuni hun in en un. Ijo mama in imu uva, achung lam veu chule, ipi namu uvam chule, Lhagao mei kamu uve. Hallelujah! Lhagao mei amu thei u chu. Tuni hun a hi, eihon imu thei lou vang a hi, Lhagao mei imu thei u. Pathen jong chilai mun a Lhagao mei nati khom hi, kei a dinga le, Michael Vantil a dinga, hatna ahi ti. Hallelujah! Lhadai thei bou i pouve tunin kasopi te ho. Nang na um lou le, koi atao tadem. Tuni hun in hi. Nam ngailutna jal a, hitan chiang a pan nalah u hi, hepan athona koi lou ding, ti hi kasei nom in. Aman jong asei tai. Janel simseng lou toh, Pathen in, van khopi tol lama, janel simseng lou ho, maiya, lomman chu lhacha tenin, adon ding chu athupi e, ati uve. Chuphat le nahon jong, nadon theina diu chi chu del uvin ati. Hallelujah. Chilai a nahung u hi, lomman del ihiuve. Tonsot hin kim lou. Van mun a hi, o, amang thei lou ding a hi, gou mun kikhol ihiuve, Pathen kathangvah e. Tuni hun in inam u jong Pathen in nangvengsah in. Tuni tan chiang a, gal neilou banga lungmong tah a Pathen be thei, nam hita jeh in kipah e, Pathen kathangvah e. Chuphat le hi tuni hun Pathen in, o, Lhagao a Israel, kanam deilhen kachate, vannoi het dinga katun ding chi Pathen in asei hi. Ahinla tuni hun in, inam sunga jong hi, o, muchi phalou, thil phalou tu jinga, kisa ho jong hi, kisa jong um u ahi. Ahin tuni hun special deu a itao diu khat kadeisah uvin. Tujeh a itao chaina ding jong hitai. La khat jong isah diu vin kadei in. Chuphat le, yes, ila sah diu hi, kamit in Pakai huhna dingin aloupi tah chu amutai. Na, yes, chila hi isah diu hin, ijo phat le. In, atopna dingin khat hung sei kadin. Pathen in tu chunga hin, Michael Vantil hi, eiho veng dinga hi. Tu chauh hilou, atonsot a Pathen in einam det tah jal in Pathen kathangvah e. Hallelujah! Pathen kathangvah e. Vantil la la hat pen Michael Vantil in Pathen in eipeh tan. Tuni hun in itaona item ding sei katin, chujo phat le hi, la khat, la isah diu hin. Chuchu special tah a itao ding. Toh ikop lou diu hin. Lungsim gil tah a itao diu hin. Inam sunga thil phalou bol dinga kigon ho. Machal theilouna ding le Jesu mina achiplhah theina dingin. Ajeh chu Pathen in asei hin. Koi hijongle, nam le nam neo hijongle, nangho dou ding vang kipat da hen ati hin. Chijeh chun inam sung uva thil phalou bol dinga kisa got ho chu achah lou thei, achah thei louna dinga Pathen koma itao diu hi. Pathen chate hiuvin. Achate angailut chaten itao hi sangpeh ding katahsan hi. Tuni hun in Thil bangkim a hi, thil phalou bol dinga, i nam sung hen lang, chilai mun a taokhomna a, suse ding ho hijongle, koi hijongle, tuni hun a hi, thil phalou bol jouse ding, achip theina dinga, Pathen mong pona, Pathen tahsan puma, i tao diu kadeisah e. Thil dang a kisuboi lou ding, chuchua i tao diu hin, taon chaina chu Pastor Thangneo nei ding, tun la chu i mut le, i boncha kei sao tin. Yes, jing chiang a hi counseling um ding hin, koi hijongle, nu le pa te hi la, chate naote hijongle, counseling a pang jong, Pathen min kitem in. Gen khel gen val le, Mangpa min ngaidam in lang gen kha. Lo da pang pun so. Ka mit in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei ka. Kikhol a chu chil ngim dinge. Aman kolphe banga mangang tah chemjam chu alam tai. Pathen agal got e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal got e. Simsen lou, sepai gal kap e. Pe a ding Pakai kamu e. Nilhah dai nou lah a, ama din maicham asah peh un. Achonphat thulhun chu meivap ha bangin kasim thei e. Pathen agal got e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal got e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amu tai. Athupi tan masanga mihemte lung akhen soh ding. Gangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agal got e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal got e. Twikhanglen gal a, lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a, nang le kei ivou kikhen. Mi thenna dia athi bangin, thiu hite mi hinna din. Pathen agal got e. Amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. loupi ta, hallelujah. Pathen na gal kon e. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jing nikho counseling a dingin jong Pakai na kelngoi vahmang tamtah nang neihin puikhompi diuvin katao uve. Jing nikho tao jom kit ding jong na mithengte ho, taona mitlhi pumpum a lhagao gal sat khom kit dingin mi tamtah jong neipuikhom kit diuvin kahung tao uvin ahi. Tuni chan geiya nampi lhagao gal kahin sat nung uva, Vo Pathen, na nam lhan koi ahi jong kihet nailou ka nam uva tamtah um nalai jin. Sum jeh a anam johdoh dinga kigong jong um intin. Vo Pathen, nangman hesoh kei. Phulah chu nangma kin ahi jeh in nangma khut a kalhan uvin ahi. Nangman thu hin tan tan. O, na lhacha ho jong neisep chil uvin lang, lhacha lhem, lhacha tah nangin kikhehna hin sem in. Vo Pathen, nam ngailu dihtah, nam lamkai nangma tun le ama kitung ho jong hin sep khan in lang. Ka nam sung u mitheng koi hiam, mibuh hiam, koi ham nangin kelngoi keltah jong Pakai nangman neisep khan diuvin kahung tao kit in ahi. Ajeh chu Pathen nangma hingjing Pathen neikha nam kahi tah jeh uvin, o, nangman neisuchil uvin, neisep chil uvin, neilhitheng sep diuvin jong kahung tao kit uvin ahi. Tuni dama taokhomna neijosah nau kipa thu seina, mailama jong na panpina ngaicha kit in, eingailu pen u ka Pakai deitah hingjing Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen.